Que la paix du Christ soit avec vous. Bienvenue sur le rythme de la prière. Écoute ce message comme si je te parlais, là maintenant. Ferme les yeux si tu veux. Laisse mon amour t'envelopper. Je suis ici, dans le silence de ton cœur. Même lorsque tout s'est tu en toi, quand les voix se sont éteintes, quand l'agitation du monde ne t'atteint plus et que tu restes seul avec ton vertige, je suis là, pas dans le vacarme, ni dans les grands signes, mais dans le soupir, dans ce souffle fragile que tu tires encore, dans cette lumière pâle qui persiste en toi malgré la nuit. Tu crois que je suis loin quand tu ne ressens plus rien, mais c'est justement là que je suis le plus proche. Je me tiens au plus intime de toi, là où nul autre ne peut entrer, là où tes mots ne vont plus, là où tes prières se sont taries, là où tu as cessé de croire que quelqu'un écoute encore. C'est là que mon amour murmure, sans forcer, sans bruit. Mon amour ne crie pas. Il attend, il enveloppe, il veille. L'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Je n'ai pas besoin que tu sois fort pour venir à toi. Je me penche justement dans ta faiblesse, dans ta lassitude. Tu regardes ta vie et tu ne comprends pas. Tu ne sais plus pourquoi cela fait si mal, pourquoi tout semble si vide, si lourd. Mais moi, je sais. Je vois ce que tu ne vois pas. Je vois les combats silencieux que tu mènes, les chagrins que personne ne remarque, les efforts que tu fais dans l'ombre. Je vois aussi ton courage, même quand tu n'en es pas conscient. Et je suis là, non pas avec un jugement, mais avec des bras ouverts. Tu ne me vois pas, non. Mais si tu t'arrêtes un instant, si tu respires doucement, tu me sentiras. Je suis plus proche que ton souffle. Je suis dans ce battement fragile qui persiste malgré ta douleur, dans cette larme que tu retiens, dans cette pensée qui refuse d'abandonner complètement. Je suis là, dans ce simple fait que tu écoutes encore, que tu espères encore un mot, un signe, un peu de lumière. Chaque battement de ton cœur, c'est moi qui dis encore « Vis, je suis là, je t'aime ». Chaque matin où tu te lèves, même si c'est difficile, même si tu ne sais pas pourquoi, c'est moi qui te soutiens. Tu crois que tu es seul, mais tu es porté. Et ce que tu crois être ton effondrement est parfois la manière dont je te rapproche de mon cœur. Je t'y attire doucement, patiemment. Je ne force rien. Je respecte ton rythme, mais je ne te quitte jamais. Regarde autour de toi. Regarde même au-dedans. Ce soupir, c'est une prière. Ce silence, c'est une rencontre. Ce vide, c'est un espace que je veux remplir. Je suis là. Et je t'attends. Toujours. Je comprends ta fatigue. Je la ressens. Elle traverse ton souffle, elle alourdit tes épaules, elle ralentit chacun de tes pas. C'est une fatigue profonde qui ne se guérit pas avec une simple nuit de sommeil. Une fatigue de l'âme. Celle qui naît quand tu luttes trop longtemps sans voir d'issue. Quand tu souris alors que ton cœur est épuisé. Quand tu fais semblant d'aller bien pour ne pas inquiéter les autres, mais que tu t'effondres en silence quand la porte se referme derrière toi. Tu n'as pas à me l'expliquer, mon enfant. Je le sais. Je vois ce que tu caches si bien. Je vois les nuits où tu fixes le plafond en silence, les soupirs que tu retiens pour ne pas pleurer encore, les pensées qui tournent sans cesse et qui volent ton repos. Et je veux que tu entendes ceci. Je ne te blâme pas. Tu as fait de ton mieux. Tu as tenu quand beaucoup se seraient effondrés. Tu as continué d'avancer, même à genoux. Et je suis fier de toi, même si toi, tu ne vois que ta faiblesse. Mais maintenant, il est temps de te reposer. Pas de tout abandonner, non, mais de comprendre que tu n'es pas seul, que ce poids que tu portes, tu peux le déposer.
Pas à n'importe qui. À moi. Je t'attends. Pas avec des exigences, avec des bras ouverts. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Tu vois? Je ne te demande pas d'être fort. Je t'invite, fatigué comme tu es, las, brisé, vidé, tel que tu es. Pose-toi un instant. Respire. Laisse tomber les masques, les responsabilités, les faux sourires. Sois simplement vrai, sois simplement toi. Car je t'aime dans ta vérité nue. Même éreinté, tu es précieux à mes yeux. Je ne mesure pas ta valeur à ton efficacité ou à ton énergie. Je regarde ton cœur. Et je le vois pur, même s'il est abîmé. Je suis ton refuge. Dans les jours d'orage, dans les nuits sans lune, dans le vacarme et dans l'abandon. Je suis ton repos, celui qui ne s'achète pas, celui que le monde ne connaît pas. Ce repos qui restaure l'intérieur, qui ne se contente pas de réparer, mais qui renouvelle. Tu n'as pas à comprendre tout ce que tu vis. Tu n'as pas à être fort tout le temps. Tu as seulement besoin de venir à moi. Avec tes silences, tes doutes, ta fatigue, ton humanité. Et moi, je te prendrai dans mes bras. Et je ne te laisserai pas tomber. Pose ton cœur à terre, là devant moi. Ne crains rien. Ici, tu peux être vulnérable. Ici, tu peux t'abandonner. Tu n'as pas été créé pour tout porter seul. Tu as été créé pour aimer, pour vivre, pour reposer ton âme en moi. Alors, viens. Je suis là. Et je ne demande rien d'autre que ton cœur fatigué. Je ne t'en veux pas. Tu n'as pas besoin de détourner les yeux devant moi. Je vois ton cœur comme il est, sans filtre, sans masque, sans justification. Et je veux que tu saches ceci. Rien en toi ne me surprend. Rien de ce que tu as fait, pensé ou ressenti n'est caché à mon regard. Et malgré cela, non, à cause de cela, je t'aime encore. D'un amour qui ne recule pas, qui ne se retire pas, qui ne se lasse jamais. Tu portes en toi des souvenirs dont tu n'oses pas parler. Des décisions mal comprises, des mots que tu regrettes, des moments d'égarement, de colère ou de peur. Tu te demandes parfois comment Dieu pourrait-il encore m'aimer après ça? Et tu penses que tu dois réparer avant de revenir vers moi, que tu dois te purifier, changer, prouver que tu en es digne. Mais écoute-moi, tu n'as rien à prouver, tu n'as pas à me convaincre. Mon amour pour toi précède même ta conscience de moi. Je t'aimais avant que tu ne prononces mon nom. Je t'aimais avant tes erreurs, avant tes fautes. Et je t'aime encore aujourd'hui, car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant ma bonté est grande pour ceux qui me craignent. C'est un amour sans condition, sans calcul. C'est un amour qui guérit, pas qui punit. Un amour qui relève, pas qui accuse. Tu crois que je suis venu pointer du doigt ce qui ne va pas en toi. Tu as peur de ma vérité, parce qu'on t'a peut-être appris à craindre un Dieu qui juge. Mais regarde mon fils, il n'est pas venu pour condamner, mais pour sauver. Il s'est approché des cœurs brisés, des vies cabossées, des âmes perdues. Il a touché les lépreux, pardonné les adultères, pleuré avec les endeuillés. Il est venu te montrer à quel point mon cœur bat pour toi. Reviens dans mes bras. Tu n'as rien à craindre. Je ne suis pas ce juge lointain que tu imagines. Je suis ce Père qui t'attend chaque jour, même quand tu fuis. Je suis celui qui court vers toi dès que tu fais un pas dans ma direction. Souviens-toi du fils prodigue. Il pensait n'être plus digne d'amour, mais il a trouvé une fête, une étreinte, un vêtement neuf. Voilà ce que je désire pour toi. Pas des reproches, une restauration. Ce que tu crois être une passe peut devenir un nouveau départ.
Ce que tu crois être une chute peut être l'endroit exact où je te relève. Il n'y a aucune honte que mon amour ne puisse recouvrir. Aucune blessure que ma grâce ne puisse soigner. Aucune distance que je ne sois prêt à traverser pour toi. Alors, respire. Laisse tomber ta culpabilité. Tu n'es pas seul, tu n'es pas oublié, tu n'es pas indigne. Tu es mon enfant. Je ne t'en veux pas. Je t'appelle. Reviens simplement. Mon cœur est ouvert, mes bras aussi. Fais-moi confiance, mon enfant. Je sais que parfois, le chemin devant toi semble obscur, comme un sentier sans lumière au cœur d'une nuit sans étoiles. Tu avances sans voir ce qui t'attend, avec l'angoisse au ventre, le cœur serré. Tu ne comprends pas pourquoi les épreuves s'accumulent, pourquoi les portes se ferment, pourquoi les cieux semblent silencieux. Je comprends ton doute, ta peur. Je vois tes questions sans réponse, tes prières restées muettes. Mais je te demande, humblement, de déposer ta confiance entre mes mains. Car vois-tu, je vois plus loin que toi. Mon regard embrasse ce que ton esprit ne peut saisir. Je détiens une vérité que tu ignores encore. Je prépare quelque chose de bon, même au milieu du chaos. Ce qui te paraît une épreuve, un détour, une perte, c'est en réalité la forge où je façonne ton avenir. Là où tu perces au pied, je construis ta force. Là où tout semble s'effondrer, je bâtis une fondation inébranlable. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Ce verset n'est pas seulement un conseil, c'est une invitation profonde à lâcher prise, à reconnaître que ta compréhension est limitée, que ta raison, souvent, se heurte à des murs invisibles. Et pourtant, je t'invite à me confier ton cœur tout entier, sans réserve, sans condition, à abandonner ce besoin de tout contrôler, ce désir d'expliquer, de maîtrise. Mon amour pour toi n'est pas dépendant de ta compréhension. Il ne vacille pas selon les circonstances. Je suis en contrôle. Même lorsque la tempête fait rage autour de toi, même quand les vents semblent vouloir t'emporter, je tiens la barre. Je suis ce phare au loin, cette lumière qui ne faiblit pas, cette ancre ferme qui te maintient quand tout vacille. Souviens-toi de cette promesse. Je ne t'abandonnerai jamais. Je ne t'oublierai jamais. Même quand tout s'efface autour de toi, ma présence demeure. Même quand tes forces te quittent, ma puissance s'accomplit dans ta faiblesse. Fais-moi confiance, car je suis le Dieu qui transforme les cendres en beauté, les larmes en joie, le désert en jardin fertile. Ce que tu traverses aujourd'hui n'est pas la fin, mais le commencement d'une nouvelle vie. Ose poser ta main dans la mienne et marche avec moi pas à pas, même dans l'obscurité. Je ne te promets pas l'absence de douleur, mais je te promets ma présence constante. Je ne te garantis pas une route sans embûches, mais je te garantis ma main toujours tendue. Fais-moi confiance, car je suis le maître du temps, le gardien de ton âme, le Père qui ne cesse de veiller. Même quand tu doutes, même quand tu faiblis, je suis là. Je suis en contrôle. Je transforme ce qui te brise. Tu ne comprends pas encore pourquoi certaines choses t'ont arraché des larmes si profondes. Pourquoi des saisons entières de ta vie ont ressemblé à un désert sans fin. Tu as parfois regardé le ciel et demandé « Pourquoi, Seigneur? Pourquoi moi? Pourquoi autant de douleurs ?» Mais je te le dis aujourd'hui avec tendresse et certitude. Rien, absolument rien, de ce que tu vis n'est inutile. Chaque douleur, chaque perte, chaque silence, je les tiens entre mes mains. Et je suis en train d'en faire quelque chose de beau. Ce que l'ennemi voulait pour t'éteindre, je peux le transformer pour te faire grandir. Ce qui semblait être ta fin peut devenir ton commencement. Toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Ce n'est pas une idée vague,
C'est une promesse. Même ce qui t'a brisé, même ce que tu n'oses plus évoquer, je peux le redéployer. Comme une graine qui tombe en terre et semble mourir, pour éclore un jour et porter du fruit. Je ne gaspille rien. Pas une larme, pas un soupir, pas un moment d'abandon. Tout ce que tu as traversé, je le connais et je le sanctifie. Tu te demandes peut-être comment quelque chose de bon peut sortir de tant de souffrance. C'est parce que tu regardes avec des yeux humains. Mais moi, je vois avec l'éternité. Je vois ce que tu deviendras. Une fois guéri, une fois affermi, une fois restauré. Je vois la force que tu ne soupçonnes pas encore, l'amour que tu vas apprendre à donner, la paix que tu porteras même au milieu du tumulte. Je vois les âmes que tu relèveras parce que tu sauras ce que c'est d'avoir été brisé et guéri. Ne crois pas que je suis absent quand tu souffres. Je suis plus proche que jamais. Je marche avec toi au creux de la vallée. Et pendant que tu pleures, moi je prépare. Je travaille en silence là où tu ne peux pas voir, pour que cette saison de ténèbres accouche d'une lumière que rien n'éteindra. Souviens-toi. La croix a semblé être la plus grande défaite, mais elle a été la plus grande victoire. Il en sera de même pour toi. Je suis le Dieu qui fait jaillir l'eau du rocher, le Dieu qui fait fleurir les terres desséchées, et je ferai jaillir la vie, même de tes ruines. Je transformerai ta douleur en compassion, tes blessures en témoignages, tes larmes en semences de joie. Ce que tu traverses maintenant portera un fruit éternel, pas toujours visible tout de suite, pas toujours compréhensible, mais réel, profond, durable. Laisse-moi entrer dans tes blessures. Laisse-moi transformer ce qui te brise. Je suis le Dieu des recommencements. Rien n'est trop tard, rien n'est trop abîmé. Tout peut être renouvelé. Avec moi, même les cendres deviennent beauté. Je suis ton espérance vivante. Quand tout autour de toi s'effondre, quand tu regardes l'horizon et qu'il ne reste plus rien que le vide et le silence, je suis encore là. Quand tu te sens comme une maison abandonnée, avec des fenêtres brisées et des souvenirs éparpillés, je demeure la force silencieuse qui se tient à la porte de ton cœur, attendant que tu me laisses entrer. Je ne suis pas un espoir lointain, je suis l'espérance vivante, une présence réelle qui bat dans ton quotidien, même quand tu n'en es pas conscient, ce souffle discret au creux de ton âme, cette force qui te pousse à te relever encore une fois, ce murmure qui te dit « Tiens bon, je ne t'ai pas oublié ». Tu crois parfois que tout est fini, que le passé a eu raison de ton avenir. Mais moi, je suis le Dieu des recommencements. Je suis celui qui te donne non pas une seconde chance, mais autant qu'il le faudra pour que tu retrouves ton chemin. Je ne compte pas tes chutes. Je célèbre chacun de tes retours. Je ne m'éloigne pas quand tu t'égares. Je marche à côté de toi, même quand tu ne me regardes plus. Voici, je fais une chose nouvelle. Elle germe déjà. Ne la reconnaissez-vous pas? Regarde avec les yeux de la foi. Même dans le sol sec de ton désert, quelque chose commence à pousser. Même dans la nuit noire, un lever de soleil est en marche. Ne te fie pas à ce que tu vois. Ne te fie pas à ce que tu ressens. Appuie-toi sur ce que je suis. Tu te demandes peut-être où est Dieu quand tout s'écroule? Je suis là, justement là, au cœur même du désespoir. Je suis dans chaque souffle que tu tires avec difficulté. Je suis dans les bras invisibles qui t'entourent. Je suis dans ce moment où tu choisis de ne pas abandonner. Je suis dans l'infime lumière que tu perçois au fond de ton âme, celle qui ne veut pas mourir malgré tout. Cette lumière, c'est moi. Ne laisse pas l'obscurité t'aveugler. Même quand tu crois que rien ne changera jamais, je suis déjà en train d'agir. D'agir. Il y a des miracles
qui ne font pas de bruit. Des résurrections discrètes mais puissantes. Des guérisons qui prennent du temps mais qui transforment tout. Je suis en train de faire quelque chose de nouveau en toi, même maintenant. Je ne suis pas le Dieu du passé figé. Je suis le Dieu de ce qui vient, du renouveau, du possible, de l'étonnement. Là où tu vois une fin, je trace un commencement. Là où tu entends le silence, je compose une symphonie. Là où tu ressens la nuit, je prépare l'aurore. Lève les yeux, respire. Reprends espoir, car je suis avec toi. Je suis pour toi. Et tant que je vis, et je vis à jamais, l'espérance ne meurt jamais. Je parle à ton âme. Mon enfant, tu n'as pas besoin de faire du bruit pour que je t'entende. Tu n'as pas besoin de formuler des prières parfaites pour que je t'écoute. Car je suis celui qui connaît les soupirs inexprimés, les cris étouffés, les silences pleins de larmes. Je lis en toi comme dans un livre ouvert. Même lorsque tu ne trouves plus les mots, je comprends le langage de ton âme. Je sais que tu as soif, pas une simple soif de confort ou de réponse immédiate, mais une soif profonde, une soif de paix, une soif de sens, une soif d'éternité. Tu as tout essayé, peut-être. Tu t'es dispersé dans 1000 directions, cherchant une consolation durable, un apaisement véritable. Et rien ne t'a pleinement rempli. Rien n'a calmé cette agitation qui gronde en toi. C'est parce que seul moi peux combler ce vide. Seul moi suis la source qui ne tarit jamais. Mes brebis entendent ma voix, je les connais, et elles me suivent. Je ne crie pas, je ne m'impose pas, mais je parle. Et si tu écoutes non pas avec tes oreilles, mais avec ton cœur, tu m'entendras. Tu entendras ce murmure doux qui traverse le tumulte, cette paix qui ne s'explique pas, cette force qui te visite sans bruit. Je te parle depuis toujours, par les couchers de soleil, par le vent dans les feuilles, par les silences sacrés, par les mains qui se tendent, par cette soif même que tu ressens. Je t'appelle. Reste avec moi. Ne fuis pas dans le bruit du monde. Ne cherche pas à remplir ton vide avec ce qui passe. Car ce que je veux te donner ne s'achète pas, ne se perd pas. C'est une présence. C'est une communion. C'est une intimité que rien ne peut détruire. Dans le secret, je veux t'enseigner le chemin. Non pas un chemin tout tracé, sans embûches, mais un chemin sûr. Un chemin où chaque pas, même incertain, devient lumière quand tu le fais avec moi. Laisse ton âme se déposer. Respire lentement. Ferme les yeux du corps pour ouvrir ceux de l'âme. Sans moi ici, maintenant. Je suis plus proche que ta propre pensée, plus réel que tes peurs. Je suis le seul qui puisse te dire qui tu es vraiment. Pas ce que le monde dit, pas ce que ton passé dit, ce que moi je dis. Et je dis que tu es aimé, que tu es choisi, que tu as une place dans mon cœur, une mission dans mon royaume, une espérance dans mon éternité. Rien n'est plus précieux à mes yeux que le moment où tu te retournes vers moi, car je t'attends, je te désire. Je ne suis pas distant, je suis un Dieu qui parle. Et mon plus grand désir, c'est que ton âme m'écoute. Alors, ne crains pas le silence. C'est là que je te révèle les choses les plus profondes. Je parle à ton âme, chaque jour, à chaque instant. Écoute, mon enfant. Je suis là, je t'ai appelé par ton nom. Tu crois parfois que tu es perdu dans la foule, effacé dans l'anonymat, comme une voix de plus dans un monde trop bruyant. Mais pour moi, tu as toujours été unique. Avant même que tu respires pour la première fois, je te connaissais. Avant que le monde t'attribue un nom, je t'en avais déjà donné un dans mon cœur. Aimé, choisi, précieux. Ne crains rien, car je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom. Tu es à moi. Ces mots ne sont pas des mots anciens écrits pour d'autres.
Ils sont pour toi. Oui, pour toi qui écoutes en ce moment. Peut-être fatigué, peut-être blessé, peut-être en train de douter de ta propre valeur. Je t'ai appelé par ton nom. Pas seulement ton prénom terrestre, mais le nom que j'ai gravé dans l'éternité, dans la paume de ma main. Un nom que seul moi connais pleinement. Un nom qui porte ton histoire entière, tes joies, tes blessures, tes combats et ton avenir. Tu n'es pas un hasard. Tu n'es pas une erreur. Même si certains t'ont oublié, rejeté, ignoré, moi je ne t'ai jamais perdu de vue. Tu n'as jamais été un numéro dans mes yeux. Tu es mon enfant, mon bien-aimé, celui que je regarde avec une tendresse que rien ne peut altérer. Je t'ai formé dans le secret, là où personne ne pouvait encore te voir. Chaque cellule, chaque souffle en toi a été façonné avec soin, avec amour, avec dessein. Tu portes mon empreinte. Et tu m'appartiens. Cela signifie que rien ni personne ne pourra jamais t'arracher de ma main. Aucune blessure, aucun péché, aucune circonstance, pas même la mort. Je t'ai racheté à grand prix, non avec de l'or ou de l'argent, mais avec l'amour infini de mon propre sacrifice. C'est le sceau de ton identité. Tu es à moi, et chez moi tu es chez toi. Alors pourquoi crains-tu? Pourquoi doutes-tu de ta valeur? Pourquoi laisses-tu les voix du monde te définir alors que moi je t'ai appelé par ton nom? Regarde vers moi. Entends à nouveau cette voix douce qui te dit « Tu es aimé, tu es attendu, tu es appelé ». Ce n'est pas un amour conditionnel. Ce n'est pas une affection qui dépend de ton mérite ou de tes performances. C'est un amour qui précède tout, qui résiste à tout, qui guérit tout. Reviens à la source. Laisse tomber les masques, les efforts pour être accepté. Tu l'es déjà, tel que tu es. Laisse ton cœur s'ancrer dans cette vérité. Tu es voulu, tu es désiré, tu es connu et pourtant aimé. Tu es un enfant de lumière, né pour plus que la peur, plus que la solitude, plus que le doute. Tu es né pour marcher avec moi, dans la paix, dans la confiance, dans la joie. Je t'ai appelé par ton nom. Et ce nom est inscrit dans mon livre de vie. Rien ne pourra l'effacer. Sois en paix, mon enfant, car maintenant, tu sais, tu es à moi. Je ferai fleurir ton désert. Mon enfant, tu regardes ta vie comme un champ aride. Tu vois des terres craquelées par les déceptions, des rêves desséchés, des saisons de silence trop longues. Tu ressens cette stérilité intérieure comme un poids, et tu te demandes, est-ce que quelque chose peut encore naître ici? Est-ce que Dieu peut encore faire jaillir la vie dans cette terre qui semble morte? Écoute bien, mon précieux. Je suis le Dieu des recommencements. Je suis celui qui, d'un sol desséché, peut faire pousser un jardin. Je suis celui qui a soufflé la vie sur la poussière pour créer l'homme. Celui qui fait couler l'eau du rocher, qui fait pleuvoir la manne au milieu du désert. Rien n'est trop sec, trop dur, trop tard pour moi. Tu vois la sécheresse. Moi, je vois la promesse. Là où tu penses qu'il n'y a plus rien, moi, je vois ce qui va éclore. Et si tu t'abandonnes à moi, si tu me laisses creuser au plus profond de ton sol, alors je planterai des semences invisibles aux yeux du monde, mais porteuses de vie éternelle. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ne te fie pas à ce que tu ressens. Ne te fie pas à l'apparence. Ma puissance ne dépend pas de ton état. Même quand tu n'as plus de force, je suis fort en toi. Même quand tu n'as plus d'espérance, je suis l'espérance. Laisse-moi renouveler ton souffle. Laisse-moi porter tes ailes fatiguées. Crois, même un tout petit peu. Crois que je peux. Crois que je veux. Tu n'as pas besoin d'une foi parfaite. Un simple soupir tourné vers moi suffit. Une larme de confiance, une prière chuchotée entre deux silences. Je la reçois, je l'honore, je la transforme. Regarde autour de toi. Ne vois-tu pas déjà les premiers bourgeons, la lumière qui filtre doucement, le vent qui change de direction? Ce ne sont pas des coïncidences. C'est ma main à l'œuvre.
C'est le désert qui commence à chanter. C'est le cœur qui recommence à battre, doucement, au rythme de ma présence. Je suis fidèle. Et ce que j'ai commencé en toi, je l'achèverai. Je n'abandonne pas mes enfants au milieu du chemin. Ce que l'on t'a arraché, je peux le restaurer. Ce que tu as perdu, je peux le renouveler. Ce que tu as pleuré, je peux le sanctifier. Reste encore un peu avec moi. Reste là, dans ce silence où je t'enveloppe. N'essaie pas de tout comprendre. Ne cherche pas à tout contrôler. Je tiens ton avenir dans mes mains et mes mains ne tremblent pas. Laisse mon amour pénétrer jusque dans les fissures de ton désert. Laisse-le faire son œuvre, car bientôt, là où tu croyais tout fini, fleurira la beauté. Une beauté que seul mon amour pouvait faire naître. Et souviens-toi, mon enfant, je t'aime d'un amour éternel. Rien ne pourra jamais te séparer de moi. Rien. Pas même ce désert. Je suis là, maintenant. Et je ne partirai pas.